Sulit banget ini. Mana kagak punya duit gua nih. Gua jual apa ya? Iya nih. Gua jual batu cincin aja dah. Sepi amat tongkrongan ya. Ntar juga bocah pada ngumpul. Astagfirullahaladzim. Potong rambut tukang cukur pada kagak buka. Ini tumben jam segini bocah belum pada kumpul. Kagak pakai jam, gue lupa. Pada sibuk kali bocah ya. Kesombong-sombong amat ya Allah, dah. Alah. Mana si Jiung? Dari mana tuh bocah bawa motor? Dari mana lu? Aduh. Dari mana? Dari rumah li gua. Gaya banget bawa motor. Baru motor. Lu lihat dong motor gua. Luar biasa. Keren kan? Lalu punya duit Ung buat beli motor. Ini li, bapak gua habis jual tanah. Ya, terus? Lah, kalau gua nggak turun-turunin tuh genteng, mana bisa gua dibeliin motor beginian? Gokil, pakai ngadat minta beli motor. Lah, gua mah tuh tahu adat gua. Iya. Tapi gua mana mampu beli motor yang kayak cemek itu, cemek. Cemek, Nmax. Nah, iya itu Nmax. Nah, itu buat orang kaya doang, Li. Nah, iya, buat kita-kita main kayak gini juga udah mewah banget, Ung. Iya nggak? Bagus, Ung. Ya. Keren. Alhamdulillah. Ntar kita jalan-jalan ya. Siap. Ke Kotu. Kejauhan. Taman PLN. Boleh. Ya, boleh. Kita makan mie ayam di sana. Oke. Mantap. Li. Gua mau biar punya motor begini nih. Duit mah kagak ada, Li. Oh. Maksud lu, Ung? Wah, kagak enak nih perasaan gua kalau lu bawa duit. Mau minjem duit lu ya? Kagak, Li, sekarang mah. Gua ada yang mau gue jual sama lu nih. Sesuatu. Wah, pakai sesuatu amat, Ung. Mau jual apaan emang lu? Banda lu tinggal ini motor doang. Masih mau lu jual nih motor baru dibeliin. Bukan motor nih. Ini barang sakti banget nih. Ntar kalau lu jadi beli ini barang, lu jangan kasih tau orang-orang ya. Emang apaan sih, Ung? Jadi penasaran gua. Nih, Li. Gua punya ini nih, Li. Tuh. Apaan nih batu cincin begini sakti? Lu jangan sembarangan nih. Ini batu cincin, lu belum tahu khasiatnya aja. Apa emang? Nih, lu dengerin. Ini kalau lu pakai, lu jilat sampai 3 kali, lu ngilang. Kayak Oreo anti jilat-jilat 3 kali kagak pakai diputer. Lu makan percaya. Ih, lu jangan sembarangan, Li. Ini punya kakeknya gua. Nah, kakek gua itu punya kakek. Nah, itu kakek gua punya kakek gua lagi. Nah, yang paling ujung tuh kakek gua. Ya, pokoknya ini udah turun-temurun dari kakeknya kakek gua dah. Ah, kagak percaya gua mau gitu-gituan. Yang kayak gini nih banyak di pasar, Ung. Lu jujur sama gua sekarang. Lu mau nipu gua kan? Iya, Li. Habis gua bingung, Li, mau jual apa lagi? Duit kagak punya. Ya itu batu cincin doang yang gua punya. Gak boleh nipu, Ung, tapi biar kita kagak punya duit juga. Apalagi lu mau nipu gua, kagak bakalan kena. Gimana kalau kita nipu yang lain? Siapa ya, Li? Ntar kita cari bocah. Oke? Boleh. Emang mau jual berapa ini, Ung? Berapa aja dah, Li. Yang penting ini cincin laku. Gua buat beli bensin motor, buat makan gua, buat beli rumah, lah, buat beli mobil. Lah banyak, untungnya buat gua mana? Nih. Ngagetin gua aja lu, ngapa? Gua ketegil aja nih cincin. Sepemaham lo sama gua. Kan dia ada polos tuh. Percaya dia main ngilang-ngilang begitu. Oke. Bocahnya mana tapi ya? Itu dia. Kemana bocahnya ya? Ah, ntar juga dia kemari. Ntar nih, Li, kalau laku sama tegil, lu gua kasih dah. Tenang, gua percaya sama lu. Ya. Tapi Ung, kalau si tegil sampai jadi nih beli cincin, pas dia pakai terus jilat 3 kali, kita pura-pura nggak ngeliat biar seolah-olah dia hilang. Bocah tuh. Motor siapa ya? Parane dah. Nah, benar juga tuh, Li. Jadi pas dia jilat sampai 3 kali tuh, kita udah pura-pura ngeliat dia nah, kan? Iya, gitu maksud gua. Boleh. Sip. Nah, lu si tegilnya noh. Ah, panjang umur tuh bocah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lupa gua. Tumben lu berdua udah di sini. Iya dong. Motor siapa tuh? Bos Jiung. Baru kayaknya. Lu lihat sendiri. Apa yang nurunin genteng? Biar dibeliin sama babanya. Aduh. Banyak duit kayaknya. Alhamdulillah. Lu dari mana, Gil? Dari rumah, gue pengen sini nongkrong. Tumben lu jam segini udah keluar. Iya, bosan di rumah. Oh. Gil. Apa? Gua mau jual barang nih, cakep nih, Gil. Apaan? Sakti pokoknya dah lu. Udah kasih tahu mana barangnya? Nih. Tuh. Ini sakti banget, Gil. Yang bener lu pada. Ngapain sih gue bohong sama lu? Gue mah gak pernah bohong sama lu. Coba lihat. Iya, ini barang cakep banget ini. Jangan diperhatiin. Beli dulu baru perhatiin. Ini nih, kalau lu pakai terus lu jilat 3 kali, lu bisa hilang. Ah, yang bener. Dia kagak percaya. Gil, sakti. Ini nih, jangan dipegang dulu. Ini punya kakeknya dia punya kakek lagi. Nah, kakeknya lagi tuh punya kakek lagi. Pokoknya kakek-kakek dah. Turun temurun. Serius lu, Li? Nih, lu perhatiin kalau gak percaya. Masa sih, Li? Ini cincin sakti bener sampai bisa ngilang begitu? Kalau lu nggak percaya, lu pakai aja. Lu jilat 3 kali, jangan lupa. Jilat 3 kali? Iya. Gua coba nih ya, gua pakai nih ya. Nah, hilang kan lu, Gil? Mana lu, Gil? Gil mana? Sakti banget. Wah, gokil. Lah, oh, ada yang megang rambut gua, oh. Gil, lu jangan nyolek-nyolek tangan gua serem nih. Ah, bisa nih gua jadi nih kalau kayak gini nih. Tuh, oh. Si Tegel bener hilang ini. Gil, copot dah, Gil, cincinnya, Gil. Udah lah, Gil, ngetesnya lu. Ah, masa sih bisa hilang? Copot dulu dah. Nah, lu jangan jahil, Gil. Percaya nggak? Tuh, Gil, kasih hati tuh, begitu. Ah, gue coba lagi kali ya. Ya coba dah kalau masih kagak percaya. Coba-coba, Gil. Lah, hilang lagi si Tegil. Oh, lah. Kaki. Oh. Sendal gue terbang sendiri, Om. Lah, astagfirullahaladzim. Lah, itu sendal gue ngapa jadi melayang juga? Gil, udah Gil. Gil. Udah, Gil. Jangan gitu dah, Gil. Gil, mana lu, Gil? Astagfirullahaladzim. Iya, benar, bagus nih, bagus. Nah, cincin bagus. Nah, udah. Dah, sekarang lu percaya kan? Bayarin dah nih cincin. Emang mau lu jual berapa itu cincin? Hah? Ini sama lu aja nih kita jual ya. Bayarin dah nih 1 juta. Mahal banget dah harganya. Ya udah kalau lu kagak mau, kita jual aja ke kolektor yang lain. Ini ada yang udah nawar 10 juta, 20 juta. Sama lu doang, gua jual 1 juta. Udah dah, bayarin aja dah itu cincin. Yaudah nih, Gil. Ada duit, ada barang. Mana duitnya? Nih, ntar gua kasih kalau udah ada duitnya. Nih, duit gua cuma segini-ginian nih, tapi gua suka tuh barang. Ya udah sini. Nih, lu pakai. Tapi ingat, jangan disalahgunain. Iya. Pakai buat yang baik-baik. Iya. Gue balik dulu ya. Sekarang gue mau ngetes nih cincin. Jangan lupa, Gil. Jilat 3 kali. Ya. Iya nih, gue keluarin. Ntar dulu jatuh gue berapa? Lalu mah cepet aja. Ah, enggak, gue 200 kan gue yang masarin. Enggak, gue 200 tuh. Untung banyak lu. Ikhlas ya nih. Iya, Lu 800. Tas dulu. Kejual juga tuh. Bocah tuh. Oh, Jaja tuh, Jaja. Lah, iya. Dari mana, Ja? Depan. Oh, aduh. Ung. Si Jaja kita kasih tahu aja. Kalau ketemu Tegil, pura-pura nggak ngeliat. Biar si Tegil tambah percaya. Lu ngomongin apaan sih? Bisik-bisik. Gini, Ja. Jadi, gua habis jual cincinnya sama si Tegil. Bukan nipu ya. Gue berusaha bikin si Tegil percaya aja. Nah, itu cincin ceritanya bisa bikin ngilang dia, padahal kagak. Nah, itu udah sama gua. Maksud gua nih, kalau lu ketemu si Tegil, lu pura-pura kagak ngeliat aja ya. Maksudnya bagaimana sih? Enggak, Ja. Maksudnya kalau lu ketemu Tegil, nanti kan misalnya lu lihatnya di depan rumahnya. Kalau lu lihat dia pakai cincin dan dia jilat-jilat sampai 3 kali, Lu pura-pura kagak liat dia aja. Iya, seolah-olah dia ngilang gitu depan lu. Oh begitu. Nah, terus untungnya buat gua apa? Udah, kasih aja dia cepet. Hitung-hitung buat uang tutup mulut. Tambah kurang aja duit gua nih. Masih untung banyak kan lu. Nih, tuh cepet tuh. Waduh, rejeki enak nih. Kagak? Mantap. Pokoknya pesan gua, kalau ketemu tegil terus dia pakai cincin dijilat-jilat 3 kali, pora-pora kagak ngeliat. Sip. Oke? Oke. Dimanapun, kapanpun harus kayak gitu. Oke. Sorry nih ya, gue cabut duluan. Rumah gue sepi kagak ada orang ngono. Oke ya. Ya. Sip, sip. Sip. Ingat ya. Ya. Paham. Sip. Si Nasir noh. Kita bilangin kagak dia ya? Bilangin juga lali. Oh iya, rumah dia deket soalnya sama si Nasir. Iya, bilangin. Sir, Sir, sini lu. Apa bang? Sini lu duduk. Bilang, Sir. Sir, lu mau kemana? Mau pulang bang. Gini Sir, pokoknya kalau lu ketemu Mang Tegil, lu pura-pura nggak ngeliat ya. Pura-pura nggak ngeliat kayak gimana bang? Iya, kalau lu lihat Mang Tegil pakai cincin terus dijilat 3 kali, lu pura-pura nggak ngeliat dia aja. Pura-pura dia ngilang gitu. Ah, enggak bang, ah, kagak mau saya. Ya, bocah kecil juga tahu duit, Ung. Sogok dah. Tahu aja kecil-kecil sama duit. Tuh, cepet keluar gua. Nih, gua kasih. Ini baru. Bisa, oke, tapi bang. Yang tadi gua jelasin. Bisa. Bisa kan? Gampil, nah, gampil. Udah tuh hilang. Oke. Apa? Udah. Pokoknya kalau ketemu Bang Tegil pakai cincin, dijilat, pura-pura nggak ngeliat. Kecil itu oke? Bang, udah. Ya, lu mau kemana? Balik. Ya udah, hati-hati lu. Assalamualaikum bang. Siap. Waalaikumsalam. Tekor lah. Gak apa-apa, yang penting aman. Main dulu ah. Wah, udah. Si Nasir tuh. Sekalian gue cobain nih cincin. Tegil. Ngapain dia jilat-jilat cincin? Oh iya, itu iya. Wah, siapa yang goyangin ini? Wah, lah. Ah, sini, bang. Sini. Aduh, siapa ini? Wah, Canggih juga nih cincin. Cepet lu ah. Aduh, seger banget minum teh macuk ini. Wah, si Jaja noh. Gue coba lagi aja nih cincin. Tegil tuh. Iya. Wait, siapa yang nyelek gue ini ya? Aduh, mas ini. Waduh, gue terbang. Waduh, ini ngapa ini? Ya Allah, setan apa ini ya? Ini. Aduh, tapi gue jatuh ini. Waduh, siapa yang? Ah, beneran manjur nih cincin. Cepat lagi ya. Gil, kena aja lu digorohin sama si Jiwa sama si Mali. Aduh, bener lagi dah. Kipas kemana sih ya? Kipas susah bener kalau dicariin. Mana tumben banget nih malam kagak ada angin pisan. Pada kemana sih angin ya? Lah, baba lo, gantian nih gua kerjain nih baba nih. Tegil ngapain ono jingkrak-jingkrakan? Udah kayak kuda lumping. Lah, ini bocah ngapa melet-melet kayak kadal burik? Lah, bener-bener bocah kurang seon kali ya? Lah, mungkinan jadi ini bocah gue diemin. Perkara lu sama gua. Bapak lihat gua, gede juga ilmunya. Ilmu apaan? Kok gua kelihatan sih? Gua kagak ngilang nih. Waduh. Songong banget lu sama yang tuaan. Kurang jilat kali ini ya? Ah, gua jilat lagi ya. Lah lu ngapa sih Gil jilat-jilat cincin? Gila lu ya? Masih ngeliat. Wah, gua dibohongin sama si Mali sama Jiung nih. Mau kemana lu? Gua bogem lu. Ya Allah nih cincin. Gua dibohongin sama si Mali sama Jiung, mana duitnya 1 juta lagi nih harganya. Ini punya kakek gua. Tuh, saking ribetnya gua. Masa sih, Om? Udah. Yes. Jadi sama. Bagian motor doang gua. Bapak gua no sampai jual tanah. Ini juga kalau gua nggak salah. Ini li, bapak gua habis jual tanah. Iya nggak? Lu lagi dong nanya. Enggak dong, gua justru jual tanah. Maksud lu, Kong? Kagak enak nih bawa-bawa duit hawanya, kan jadi keliru. 2, 3, ya. Kagak, Ung, sekarang mah. Ung. Ung lagi. Nama gua ganti. Kalau lu jadi ini beli ini barang, beuh, lu jangan bilang-bilang orang-orang dulu ya. Ini sakti nih, Li. 2 kali. Li, apa enggak kita kejual ketiga? Enggak. 2, 3, yes. Gil. Kenceng amat. 2, 3, yes. Ya udah, ada barang, ada duit, ada barang. Yes. Ya udah, ada duit, ada barang. Mana duitnya? Ntar gua kasih nih duit. Ntar kasih gua duit. 3, yes. Gua balik dulu ya. Sekalian nih gua coba cincin mau pakai gua biar nggak keliat. Yes. Ya udah gua balik dulu ya. Gua pengen coba nih cincin. 3, yes. Jajan lu jaja. Ya iya. Lu ngeliatnya ke sono, gua ke sono. 2, 3, yes. Jajan lu jaja. Oh iya. Hei, tolong banget matanya ke sono. 2, 3, sip. Ah, si Nasir tuh. Sekali gua cobain ah cincin. A, 3. Oh, 2, 3. Aduh, apa lagi? 2, 3. Ya Allah, ini cincin. 2,